Mına, jigitler, kettik. Bárshege assalawma áleykum, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Lobby bola ma da? Boladı, jigitler, именно sol ushın otırmız ǵoy. Bársheńizge assalawma áleykum, jigitler. Qollap otırsańızlar boladı. Tak. Tak, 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 bizde. Jigitler, ID parol bereyin ba? Davay, jigitler, qollap keteyik. ID parol уже tayın ǵoy. Da, jigitler, kettik, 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 easy. Da. Tak, jigitler, уже tayın hámmesi. Kettik, kettik, jigitler, qollaymız bárshege. Assalawma áleykum, jigitler, endi kelip atqan. Da, chattıń bárin hesh qaysısın oqımadım, ele úlgermedim. Oqıwǵa úlgermeppiz, jigitler. Házir полностью oqıp shıǵamız. Assalawma áleykum dep. Как, Jasur birinshi kelipti da. Go, jigitler. Qollaymız до конца. И oyınnıń bası menen, jigitler, qollap jibereyik qáne yurtlarımızdı. И полностью baslaymız. Dawıs barıp tur ma, jigitler? Da, tak. Da, bári barıp tur. Bári saz bizde. Go, jigitler, ID parol сразу bar mende. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, Mersi da. Mersi, sen ekinshi sıyaqlısań. Assalawma, bratan, tereń baylıq, densawlıq da jaqsı. Bári men bir, eki, tak ta. Qaraqalpaqshalar, qaraqalpaqshalar jazar. Wow, assalawma áleykum, wa áleykum assalam, Yara. Anvar Madiyarov, wa áleykum assalam. Da, qaraqalpaqshalar jazar, tındırmay atır jigitlerimiz bir layk menen. Aha, Ibrayım Sherzat. Ibrayım Sherzat, raxmet, ádewshe. Abdusalamov, go, jigitler, da. Kúnde jigitlerimiz bar, bizde aktiv уже. Qaraqalpaqshalar da, Pochinkiden. Qollawlar kelip atırıptı, Sultan Madreyev, qaraqalpaqshalar, jigitler. Go, go, lobby bola ma, brat? Da, usı jerde boladı, jigitler, usı jerde ID parol da saladı. Surenbaev ID. Da, keledi ID, jigitler, jiberilgen ID. Da, tayın. Dosım, ne qılasıń? Tak, ID, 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 ID. Ton, чё там? Max, чё там? Tema bar eken ǵoy bul. Bári qaraqalpaq ta usı jerde. Assalawma áleykum, brat, qalaysız? Jaqsı, shúkir. Assalawma áleykum, jigitler, bársheńizge. Tak, ID qayerge keledi? ID usı jerge keledi, jigitler. ID, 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 qayda ID? Meni shıǵarma. Hesh kim shıǵarmaydı, jigitler. Vera, PUBG nikiń qanday edi seniń? A, boldı, qara, Murat pa, как? Meni keshir. ID qayaqta? Da, ID mine, jigitler. Taslayjaqpan, jigitler. Go, 40 layk сразу, jigitler. Go, 40 layk, jigitler. Jaqsı, qalay bolsın. Boladı, shúkir. Tak, Prag, bizde Prag birinshi oyın. ID. Oy, jigitler, qollarıńızdan keledi ǵoy, jigitler. Kettik, kettik, 40 layk. Assalawma áleykum, Murat, qalaysız? Jaqsı, qalay? Abdusalam da, tema bar eken, Abdusalam. Qaraqalpaqshalar, jigitler, короче. Bizde. Start. Tak. 21. Уже, jigitler, kesh baslasa úlgeremiz. Tak, корейский, как, jigitler, qanday, TM 1, TM 2 lobby qılaman dep keshigip qaldım. Biraq onday qıla almadım, qolımnan kelmey qaldı. Jigitler, корейский PUBG, yus alıp berediler bar ma? Da, jigitler, ma, 40 boldı. Da, sizlerdiń arqańızda ǵoy, jigitler, ma. Kettik, kettik, ID saldı, jigitler. Aha, ha, ясно, ya. Ózińniń dawısıń kóp bolsa bolmay ma? Yaq, qosılmaydı, jigitler. Ulıwma qospay dep qoyıptım, tek именно óziniń komandasın shaqırıp qoyıptı, jigitler. Da, jaqsı, tanıdım ǵoy, jaqsı. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Assalawma áleykum. Abdu, qalay, densawlıq? Jaqsı, Fantom, чё там? Jigitler, mine. Kiremiz, tez, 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 ID parol taslandı, jigitler. Oy, biziń shaqqan jigitler уже kirip boldı. Oy, mınanıń bári, jigitler, keldi ǵoy. Aǵıp kiyatır ǵoy biziń qarekeń jigitler. Сразу tolıp qaladı, jigitler. 2 minut maksimum. 2 minut edi, odan da tez tolıp qalatın shıǵar endi. Da, jigitlerimiz kúnde aktiv. Уже, jigitler, уже 55 игрок bizde. Aha. Bizde, jigitler, уже 60 игрок. Degen menen bul jaqqa waqıt belgileymiz. Tak, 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 assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, Batasay, чё там? Quwandıqqa sálem ayttı, aha, da. Qalaysız, jaqsı, Batasay, da. Jigitler, уже 73, jigitler, уже 1 minut bolǵan joq, sonıń ózinde, jigitler, tez-tez háreket etemiz, jigitler. Oy. Tak, bizde. Tak, tak, tak. Batasay, чё там? Ya, jigitler, корейский PUBG 100 salıp biletinler bar ma? Da, tolsa bilesiń ǵoy, baslay beremiz, ya. Jasik. Da, jigitler, уже 100, уже igroklarımız jaylastı bolıptı ǵoy. Da, Jasik, baslay ber, aw. Jasik qayda? Jasik. Qayda edi? Aha. Baslay ber. 101-igrok kútpeymiz ǵoy. Bizlerdiń igrok kútip qalǵan ǵoy, bizlerdi saǵınıp qalǵan ǵoy, jigitler. Da? Da, hesh kim keyip bolmaydı, jigitler. Bári úlgere almaysań. Grinǵa jazatın qılıp jiberseń meni. Grin degen ne ol? Atın? A, Aza? A, sen kitte otır ele, Aza. Azǵantay qaldı. Bir-eki kún otırsań boldı. Bagi deydi. Xomchik meni de, aha. Ne deydi, Seza kek. Hesh kim kek emes, jigitler. Ya, hesh kim kek emes. Edige. Jigitler, bári úlgermeysizler ǵoy. Ne qalsa ǵoy, kek etip. Sol ushın tez-tez jaylasań ǵoy. Kek etip oyın zayın bildirmey. E, sonday ma? Oy, mına ólenneń bárin alıw kerek edi, bayqamay qalıppan. Tak, jigitler. Bolmaydı ǵoy. Jeti adam ólgende otır ma? Jigitler, hesh qashan как ne qılmaymız. Heshteńe qılmaydı, jigitler, kire almay qalǵan jigitlerimiz bar. Kire almay qalsaq ta qollap otıramız. Zıyanı joq hesh qanday. Kewil keń bolıw kerek, jigitler. Endigi ret sizler úlgeresizler, как basqalar úlgermey qaladı. Sol gezde basqalar qollap otıradı, jigitler. Jer domalaq, biraq kishkentay, jigitler. Alla qaytıp beredi ǵoy. Sol ushın hesh ne qılmay qollap otıramız, jigitler. Úlgermey qaldım. Ничего. Zıyanı joq, jigitler. Так, kommentariyada kim bar, jigitler? Chatta kim bar? Ay, sóylesip otıramız, jigitler. Kim keshigip qaldı? Dım bolmasa adam jamanlap otıramız, jigitler. Ne? Kim bar? Excuse me, bro, чё там? Так, bizde. Qaytıp kórseteyik, a? Jigitlerimizdi. Так, men ǵo. Sen bolsań ne qılayın? Jaraydı. Эксклюзив игрока Hugo. Kazanorik, эксклюзив Hugo. Да, Hugo comeback, Hugo 21, donater. Komandalasları Israx bro. Qalay densawlıqlar, qalay densawlıqlar? Qalay strim basladıń ba? Запрос salmay. Almadım hesh kimdi. Jigitler, привет всем, да? Привет. Aha. Страх bro. Так. Alıp atırıptı. Óziniń komandalasların turǵızıp úlgerdi. Mında, men ǵo, ketti. Jigitler, bul jerde bildik, kórdik. Al, bul jaqta ne bolıp atırıptı? Mında minus уже. Qay jaqta fight? Mında, bul jaqta hám bolıwı múmkin fight. Aha, bul jaqta hám bolıwı múmkin. Onı shıǵıp qara. A, jigitler, maǵan koreyskiy PUBGqa kim use salıp biledi, jigitler, koreyskiy PUBGqa. 100 adam bolıp qalıptı da, jigitler. Tezirek asıǵıw kerek, úlgeriw kerek, jigitler. 100 adam bolıp qalıptı. Dark Ninja, Mercy, Batasay, Speed Borzy jigitlerimizden. Igroklarımız tayın уже. Jigitler, go, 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 toqtatpaymız, jigitler. Layk basıp otırayıq, igroklarımızdı qollap otırayıq, jigitler. Da, igrok layk basqanıńız arqalı qollap atqanıńızdı bildirip otırasızlar, jigitler. Brat, lobbide basqa birew ashsın. Onı qıla almayman ǵoy. Aw, basqa birew ashsa hám sol zat ǵoy. Basqa birew ashsın, ne? Так, orın almastırıp júrse, уже ornına basqa birew kelip qaladı ǵoy, bir qarasań, kózińdi ashıp tursań, связь joq. Oy, связь hámmede joq, jigitler. Qayaqta oynasańızlar hám parqı joq. Связь. Da, FS Dark tárepinen Noak. Aks igrokları menen birge edi, Ledi jáne de. Speed, Batasay. Da, bul jaqta. Aks igrokları hám de FS. TM Qareken bar bul jaqta. Da, TM Qareken oyın kóreyik qáne. Da, jigitler, дальше, дальше basamız, jigitler, layklardı qollap otıramız, igroklarımızdı qollaymız. Qayda biziń Qarekeń, jigitler? Óziń igroklar qayda? Biziń igroklar qayda, jigitler? Oy, jigitler, layk baspasańızlar, qollamay otırsańızlar, qasarıńız taslap ketedi, jigitler, серьёзно aytaman. Esin jazıp, esin otvet qaytarmay, kúydiredi al. Aha, 25 как, но. Kurama Prince, Mister, da, Kurama óziń komandalaslarıńa qarsı. A, Jibek, sorawıń kerek edi sen. Birinshi bir jerden bir texnika satıp alsań, onıń kitapshasın alayıqshı ma? Sáken. 95 adam ólmeydi ǵoy. A, 75 ret, e? Da, 76-shısın atıwım kerek edi. Tak, jigitler, qollap otıramız jigitlerimizdi. Da, ayttım ǵoy, jigitler. Layk basıń, layk basıp kiriń deymen da, sonsha sizlerge, jigitler. Al, atsam ólmeydi, anaw ólmeydi. A, layk basıp, podpisa basıp, bir komment jazıp, bir dana komment jazıp kirip ketkenlerińizde, jigitler. Oy. Bir zatıńız kemis bolǵan ǵoy, jigitler, sizlerdiń. Bolmasa, oy, o kiyallardı alasızlar ǵoy, jigitler. Tak, bizde. Ne, Sultanbek. Sultan da. WWX. Aha. War Smoker. Zaksay, Tentek, Ilham. Zaksay, Smoker, Tentek, Ilham. Aha, bul jerde eki minus bar. Lil Pump, Starflex, BMW. Qatar bar. Lil Pump bir ózi bul jerde. Aha. Mına qashan menimshe, jigitler. Oy, ya. Al, keldi. Ey, qolıńda orужиeń joq pa, ne? Ey? Ey, ketip qaldıń. Ey, ketip qaldıń-aw. Ay, ketip qaldıń-aw. Ah, minus. Ah, jigitler, ketti, qollap otıramız, jigitler. Texnikanı satıp atqan adam da aytatın edi, deydi. Men satqan joqpan ǵoy saǵan, planshet berdim ǵoy. Qollanıwın endi bilmedim. Birewlerden alıp edim, deydi. Brat, bir chiter bar ishinde. Da, bar, joq. Jigitler, chiter bar. Joq degen joqpız ǵoy. Ya, jaqsı jatıp turıń, uyıqladım. Xosh, saw, salamat bolıń. Saw bolıń. Jasur, ne qılıp atsań? Qádiriń bildirip atsań ba? Ne qıldıń? Túsinbey qaldım ǵoy, Jasur. Kúnde uyıqlay bereseń. Birewler endi oyanıp atsa, sen uyıqlaysań ba? Ya. Hi, everyone. Da, ID, jigitler, oy, biziń qollamaymız ba, jigitler, igroklarımızdı? Kettik, men ID taslap beremen, jigitler, sizlerge. Dawıs bar, jigitler, dawıs zorǵa sazladım. Как dawıs ózine-ózi blok bolıp qaldı, ana, Ózbekstan Vatanı mani degen sóz bar ǵoy, jigitler. Sonday svyaz degen ózine uqsap tur, Ózbekstan teńdir Ózbekstanǵa degen, jigitler. Svyaz degen óltirip turıptı. Sonıń ushın, jigitler, dawıs bag bolıp qaldı, sodan bılay. Да, полностью, jigitler, ózimizge keldik. Qollasańızlar, aqırına shekem baramız, jigitler. Kettik, kettik, kettik. ID, jigitler, ID taslap beremen. И layk basıp, qollap otıramız, podpisatsiya basıp, jigitler, aǵza bolıp qoyamız kanalımızǵa. Joǵaltıp alıwıńız múmkin, umıtıp qalıwıńız múmkin, jigitler, neńizdi. Kanalımız atın Extraction Game, как inglis tilinde atı qoyılǵan, jigitler. Kettik, kettik, qollayıq, jigitler, layk basıp keteyik. Keyingi oyın сразу ID parol taslap beremen, jigitler. Qolımda turıptı, поименно lobbide otırıppan, jigitler. Kettik, bizde уже keyin. Keyingi oyın ushın, jigitler, именно ekinshi oyın ushın, jigitler, ID parol tayın. Kettik, дальше basamız, layk. 85 layk, jigitler, start, kettik. Да, jigitler, 85 layk startında. Aksila, Aks, именно Aks klan igroklar, jigitler, top aldı. Да, menimshe, ekinshi top aldı sizler, ya? Да, umıtpayman. Kimniń, qaysı komandanıń neshinshi márte top alǵanın, jigitler. Kettik, kettik, bizde. Поименно ekinshi oyın, jigitler, 85 layk start, men sizlerge ID parol сразу taslap beremen, jigitler, kettik. Так, как нормальный настроение me, как jaqsı qılıp basqarayıq, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Qanat Keńesbaev, чё там? Keldiń be, ne istep júrsiń? Qaramaysań ba olarǵa dep qoyadı. Baqıra beredi deydi hár kimge. Так, jigitler. Kettik, kettik. Bizde ekinshi oyın. Moder beriń, Uluǵbek, nege? Sen endi kórip turman ǵoy. Moder deydi. Ne moder? Jigitler. Ne moder ol? Aktiv bolsańızlar alasızlar, jigitler. Qalaysız, brat? Jaqsı, jigitler. Go, jigitler, qaraqalpaq sıyla. Jigitler, сразу tolıp qalatının bilesiz, jigitler, sonıń ushın asıǵamız. И, jigitler, odan burın qollap ketemiz, sizlerden qollawlarıńızdı iltimas etip sorayman, jigitler, bársheńizden. Moder beriń. Kakachi, ne ushın moder? Sen birinshi kún kórip tur, búgin kórip turıppan ǵoy, házir kórip turıppan ǵoy seni. Aktiv bol, berem saǵan moder. Да, конечно. Да, qalay bolmasın. Jaqsı, Zuxrat, Zuxrat deyin. Так, o, eken, да. Чё там, чё там? Так, assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Qalaysız, brat? Jaqsı, Alisher, чё там? 74 bastım, go. Да, sen basıp otırsıń, men bilem, Ereke. Men basqalardan sorap attım, чё там, qalay jaǵday, brat? Jaqsı, shúkir. ID. Yay, ID-ni kótińe tıǵaman házir. Moment. Joq bolsa, anaqqa. Qaqtaǵı birewlerdiń ID parolin taslamay. Ózim taslayman ID parol, hesh kimnen soramań, jigitler, hesh kimge isenbeń. Endi mına jigitler bizlerdiń qaraqalpaq igroklarımız, jigitler, qaraqalpaq kibersportın kóteriw ushın, jigitler, háreket etip atırmız, jigitler, sol ushın как qollap keteyik. Ay, odan bólek ID parol поименно ózlerimiz taslaymız, jigitler. ID-di házir kótińe tıǵaman, dedim ǵoy. Arısbek. Ketse yarar. Чё за, Qońırat klanstan onday zat shıqpaytın edi ǵoy. A? Чё за, Arısbek? Anaw basqa ID parol, aw, bereket tapqırlar. Да, 85 laykta, jigitler, ID ne qıladı? Jigitler, 85 laykta, jigitler, и поименно ID parol taslanadı, jigitler. Сразу. Сразу, jigitler. Kettik, easy, jigitler, easy. Go, jigitler, úsh layk qaldı, basıń, jigitler. Go! Go! Kettik, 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 dálshe, jigitler, toqtamaymız. Ózimiz igrok, jigitler, bári. A bolmasa 100ge jetkizip taslayıq pa, jigitler? Ya? Ulıwma soramaysızlar da odan keyin. Bolıp taslań. Jigitler, ya? Tez-tez qılasızlar, ya? Aytqan zat. Ay, молодец. Jigitler, от души. Ma, ID, jigitler, ekinshi oyın. Как мужицкий, jigitler. Jigitshe ID, parol taslandı, jigitler. Tez-tez kiremiz, jigitler. Poymanı qaraqalpaq, jigitler. Qaraqalpaq kibersport, так. Ózimiz ózimizdi qollaw ushın, jigitler. Go. Waqtına qaramań, jigitler. Poymanı tolǵan waqıtta baslanadı. Bunda Alisher barsın ba? Чё за? Чё за фигня? Assalawma áleykum. Gruppa 2 millionǵa birge bir oynaytın bar ma? Ruletka aylandırıw kerek. Óltiredi. Jigitler, kettik, kettik, kettik. Biziń legendalar qayda, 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 jigitler, sigmalar? Oy, biziń qarekeń jigitler qayda? Gúmbirletip basıp taslamaysız ba, jigitler, layk degende? Go! Jigitler. Poymanı qarekeńshe, Prag qarekeńshe. Turnir ushın, jigitler, tayarlıq. Kettik. Go. Shorts videolar shotke gáp joq ta, jigitler. Qoldan kelgenshe qoyaman sizlerdiń arqańızda, jigitler. Oy, ele plan degen kóp, просто úlgere almay atırmız, jigitler. Aqılıy, jigitler, aqılıy úlgere beresiz, hámme zattı oylay beremiz. Ne qılamız, biraq fizicheskiy úlgere almay atırmız, jigitler. Qoldan kelmey atırıptı tezirek islew, jigitler. Так. Bir talay waqıtta istelindi. Baqlap ketseńizler boladı. Poymanı, jigitler, xabar joqlar taslap bereyim be, jigitler, sizlerge? Qaraqalpaqtıń awızbirshiligi degen video ǵoy bular. Shorts video ǵoy, jigitler. Kettik. Go, mine. Mine, так. Qalay, amansıń ba? Jaqsı, Qarekeń PUBG, jaqsı, jigitler. Shortsta avtorskiy ban berip jibermesin, avtorskiy ban bermeydi. Oy, arqayın bola beriń. Ana, odan aldınǵı video sol bilmey qalıp basıp aldım. Так, jigitler. Qaqtan ban beredi? Men onı etken joqpan, ya birewdi ne qılǵan joqpan. Да, jora, model bereseń ǵo. Jora, aktiv bolsań ǵo, men beremen ǵo. Jora. Jorajan. Aǵajanım. Aktiv bol, berem saǵan. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Oskar boy, чё там? Barsań ba? Kórinbeyseń ǵo, Oskar. Ha. Biziń video rekke shıqpay turıptı. Azǵantay miynet islep, как berilip, чётко hámmege birdey jaǵatuǵın qılıp isleseń, shıǵadı. Men de ele qolımnan o zat kelmey atırıptı. Meniń idealımdaǵıday bolıp video rekke shıqpay atırıptı. Да, sonıń ushın. Ya, karta ashıp alayıq, kite qaldı. Mon balalarǵa aytıwım kerek, ana jerde 96 игрок qaldı, jigitler. 97 boldı. 100 bolsa kete beremiz, jigitler, ne qılamız endi? Bolmasa keyingi oyında, jigitler. Awa, barma, házirshe trenirovka baslappan. Trenirovkanı eń qızıǵı qay jerińmen basıp atsań? Oskar? PUBG boyınsha trenirovka ma? Qızıǵıp qaldım ǵoy, qaydan bileyin, trenirovka degenge. Da, jigitler, уже 100. Da. Da, jigitler, 100 boldı. Waqtınan burın. Jasik, Jasik, Jasik. Jasik, qarashı, Jasik, Telegramǵa qarap júrshi, Jasik. Tak, jigitler, уже toldı. Kettik, á? Go, go, go. Come to the screen. Stream ba? Ne ol? Stream de. Da, stream, jigitler, kompyuterden alıp barılıp atırıptı. Именно sizler ushın, jigitler. Kettik, go. Jasik, kettik. Da? Jigitler, go, go, go. Da, jigitler, Yurglarımız. Tayınbız ba, jigitler? Go, Xomshikte, Uluǵbek Rapatdinov, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Miron Kek, kim o, Miron? Men Mersi adam bar edi. Miron Kek, как? Yaq. Hesh kim kek etpeymiz, jigitler. Start, da. Jigitler, go, подписаться baspaǵanlar, jigitler, kanalǵa aǵza bolmaǵanlar, aǵza bolıp otıramız, aktiv bolıp otıramız, jigitler. Da, jigitler, kettik, kettik, kettik. Ey, baja, qanday telefonda oynaysız? A, telefonda házir de, jigitler, Redmi 9 Pro, Note 9 Pro. Degen menen kompyuterde alıp baraman, jigitler, strim. Telefon ulıwma nagruzka túspeydi, jigitler. Aldınǵı jazǵanımdı oqıp jiberesiz. Kompyuterde strim berip atsań ba? Da, kompyuterden qoyıp turman, dedim ǵoy men. Kommentińdi oqıdım men. Qara PUBG. Tak, bizde Redmi, baja, qanday telefon oynap atsań? Redmi Note 9 Pro, VG kirdi me? Kirmedi ma? VG, bilmeymen, jigitler. VG da jigitlerimiz aqırǵı waqıtlar jaqsı oyın kórsetip atırıptı. Qollap otırsa. O, VG deydi. Bizde. VSF, Spawn, Artur, Levinxo, Venom King. Bunda komandalaslar bolıwı múmkin. RK eken, Venom King men. RK-lar jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Sharapov. Jigitler, tazadan kelgenler barshılıq, bizde qollap otıramız. Подписаться bolıp, kanalımızǵa aǵza bolıp otıramız, jigitler, tazadan kelgenler. Ne joǵaltıp alıwıńız múmkin. Bizde Extra Action Game YouTube kanalı, inglis tilinde atı qoyılǵan. Qoy, mında rekomendaciyaǵa shıǵıwımız ushın, jigitler. Biraq qaraqalpaq tilinde alıp barıladı, jigitler. Tak, bizde Tian Pariking de bar bul jerde. Ato, Azab Arab и Max bar bul jerde. Mesko bar, RK, Levinxo, KG, Execlan igroklar, jigitler, bul jerde. Komanda obzor qıla, jigitler, davay, obzor qılamız. Oy, sizler sóytip aytıp otırsańızlar, jigitler, esletip otırsańızlar. Boldı. Ne zat kerek, jigitler, ne zat túsindireyik, как? Sorawlar bar ma? Bizde házir bárin túsindiremiz, jigitler. Bárin kórsetemiz. Tak, bizde, bizde, bizde. Aha. Tak, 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 tak. Полностью obzor qılamız, jigitler. Basqasha. Basqasha. Búgin basqasha dep Alisher Allambergenovtıń qosıǵın aytıp beremiz házir. Tak, ha. Tak, bizde. Go, 150 layk. Jigitler, go, hámmege sálem. Da, Black Ninjadan endi bul. Mına, Telegramǵa hám informaciya jiberip alayın, jigitler, házir. Полностью obzor qılamız. Taza komanda bar ma deymen, jigitler, hár soǵan qaraǵanda. Go, obzor. Bizler tayın, jigitler, boldı. Al, fight ele kirispedi. Da, tixo, jigitler, asıqpaydı. Choshnıy. Tak, bizde aksi komandalar da kirip kelip atırıptı. Tórt komanda bul jerde jıynalıp atırıptı. Al, kim ol bul? Da, minus уже. Al, qay jaqta fight bizde? Aks, и bul jaqta komandamız уже asıqpaytın bolǵan. AK-47, de Sultan hám de 13 igrokları. Чё за 13, ne bolıp ketti? Shotnik, Simple, Kaza, Maga Pubjirovich, Pubjirovich, da? Qayerda? Tak, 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 tak. Jigitler, atlarıńızdı qáte aytıp qalmasam, meni keshiriń. Wah, minus 13 jáne bir komandası bar eken. Da, Mersi, Gafa, Miron, Spet, Borzi, Speed igroka, FS. Speed emes, Speed, da. Jigitler, da. Qońıratta turadı, da. Qayaqta turasız? A, men Qońıratta turmayman, jigitler. Meni aytıp tur ekensizler ǵoy. Men Qanlıkólde turaman, jigitler. Qanlıkól rayonı. Tak, bizde 13 igrokları. Bul jaqta Simple, Nok, Maga Pubjirovich bar. Familiyası tak, Papas, Papas PUBG uqsaydı, jigitler. Óziń qayerde turasıń? Ne, bilmeymen. Mına Efras, jigitler. Alibek Frozen Money. Как турнир, jigitler. Как будто. Mına shetten игрок kelgen. Legioner. Так, hámmesi. Bolıp kelgen. Так. Islamxan, AK-47 Kosmos, Hellboy, Back bizde. Strimge áwmet tileymen, dep, Black Ninja. Qollap otıramız. Raxmet saǵan da. Wa. Что за Islamxan? Islamxan ba? Kim edi ol bizde? Demerli. Menli. Aha. Jigitlerimiz fightqa kirispedi ele. Da, jaqın kirisiwge. Так, Aks bar. RK full. Bunda endi bizler waqtında keldik, jigitler. Úsh komanda full. Degen menen bul jaqta jáne Aks bar. Ol jerde, jigitler, TM Hurricane bar, Egze bar, RK bar. И ещё sırtında, jigitler, full Aks bayqap turıptı. Ha, qaysı komanda qutılıp shıǵa aladı, jigitler? TM Hurricane kóterildi. Ay, nazar. Чё за? Aynazar. A, mine, Aton. Nok. TM Hurricane. Nok. Nok ózine. Da. Da, átteń, jigitler, bul jerde RK gruppaları minus. Da, úyde atısqannan keyin, jigitler, úyde fight qılǵannan keyin, jigitler. Da, usınday kótine quwıp júrip alıp bermeseń, oǵada qıyın. Túsinbey qalasızlar, qaysı komanda, qaysı komanda. Qalpaqshalar, jigitler, alǵa da. Assalawma áleykum, brat. Ey, jumıslarǵa, strimge áwmet, sharshamań. Raxmet, Aqdostan Sharapova degen men mamań baqıradı seniń. Bekzat, qalaysań? Чё там? Raxmet, wa áleykum assalam. Qalpaqshalar alǵa. Так, Azizbek Sharapovtan. Jigitler da, yurıqlarımız qollap atırıptı bir-birin. Da. Hámmege sálem, chat, da, sálem, Bekzat. Quwatlap turayıq, jigitler, da, qollap-quwatlap otıramız, jigitler, kettik. Ya, bizde Egze, Aks. Da, biraq TM Hurricane de bar bul jerde. Kórdik, ya, komandası qanday jolǵan. Max Nok bul jerde. Arab. Atom, так, Atom. Azaki, Arab, minus, minus bolıp jaqın. Levinxo, qarapayım, Hurricane rukası. Minus TM Hurricane. Egze gruppalar tárepinen. Endi, jigitler, endigi másele. Aks, BK, Chustri, joqarıda júripti. Aks gruppaları. И bul jaqta Kurama, Roma, Skill. Так, jigitler. Qızıq ǵoy bul jaǵday. Endi тактичный ǵoy, jigitler. Birew-birewine atısadı, jigitler. Birew-birewine fight qıladı. Aralaspay turadı, kórdińler me, jigitler? Da, qaraqalpaqshalar, jigitler, da, qaraqalpaqshalar. Assalawma áleykum, Ridmo brat. Ey, baǵana durıslap sálemlese almadım, qalaysız? Almadım da, qalaysız? Densawlıq, strimge. Da, assalawma áleykum degenińe. Wa áleykum assalam. Ya, barsań ba, bata sayt, что там? Qalaysız degenińe. Shúkir, jaqsı. Densawlıq, bári jaqsı, hámmesi ornında, jigitler. Sizler sorasańızlar, qalay oramız bizler? Strimge áwmet, raxmet. Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Go, qaraqalpaq sıyla, jigitler. A, sálem, xalqım. Da, jigitler. Men de qosılıp aytayın, jigitler. Sálem, xalqım. Так, bizde 16 komanda, 52 игрок. Bizde 95 igroklar da bar bul jaqta. Так, Speed, Saskapa. Так, 13 igroklar, jigitler. Bul jerde Mersi átteń eki kill menen ólip ketken, minus qoy. FS bul jaqta. Alibek Frozen Money. Jigitler, biziń legendalar qayda, jigitler? Sigmalar qayda? Star komandası qáne? Star, bilmeymen, jigitler. Так, так, jigitler. Bul jerde bári Qaraqalpaqstan igrokları, jigitler. Go. Erteń hám strim qılasız ba? Oń, arı kúni hám strim qılamız, jigitler. Guami bar ma, ele joǵalıp ketti me, bilmeymen. Házir kóremiz strim. Star komandası qáne? Star komandasınan kóremiz házir. Sizler sorasańızlar boldı, jigitler, kórsetemiz. Jahangir bul jerde. FS, Leon, Hasan. Al. 13 igroklar ne islep atırıptı? Tak, FS jigitler bul jerde. Miron. Soskafa. FS Money. Mına, mısal, bul jerde FS Dark bul jaqta. Usı jerde basqa komanda ǵoy. 14 penen 16-komanda toqnası keldi degen menen bul jaqta birinshi komanda baqlawda, eki Chustri. Durıs jatasız da qabıllań. Qabıllaymız, Aziz. Hesh qısın, hesh joq. Tak. Tak, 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 tak. Qıyın emes, jigitler. KK igrokları. Spawn. CG. Ins. Star, jigitler, mine. Star, KKC, mında bir igrok, jigitler. Komshik. Egze oyınların kórdik, jigitler. Aks qayda ketip qaldı sonda, joǵalıp ketti me? German Monitov, 07 Samuray, Demeli, De Sultan. jigitler. Keldim. KK. Da, Erkin, Oligarx, Donater, KZ Bagdad bizde sóylesip otırǵan. Davay, jigitler, sóylesip otıramız. Da. A, jigitler. Kettik, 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 ketip qalatın shıǵar, otıra bereyik. Kelip qalatın shıǵar. Batası. Keldim ǵoy. 100 layk mennen. 100-layk pa, davay. От души. Raxmet, jigitler. Дальше basamız, qoldayıq, jigitler. Oy, bolmasa, jigitler, keyingi faytqa уже. Da, jigitler, layk baspasańızlar, oǵada qıyın bolıp ketti házir, ne, jigitler. Sebebi, házir fayt qılıp atırsızlar ǵoy, jigitler. Házir oynap atırsızlar. Oy, sol qollamaǵannan keyin, jigitler. Подписаться basıp umıtıp ketesizler. Layk basıp umıtıp ketesizler, jigitler. Tazadan kelgenler esletip qoyıptı, jigitler. Oy, sol gezde как svet óship qala ma? Qanday deydi. Bum dedi ǵoy. Svetler óship qalmaw ushın, jigitler, qollap ketemiz. Ya, metanǵa barǵan gezde без очередь bolıp qalıw ushın, jigitler, qollap ketseńizler, без очередь alıp ketesizler dep aytıp keteyin. Biraq rası bar, jigitler. Qoyayman, qollamay otırǵanlar, jigitler. Mamalarıńız jumsap qaladı ǵoy, jigitler. Bári mamalarıńızǵa qorqasızlar ma? Mamalarıńızǵa húrmet etesizler ma? Kettik, kettik, joq. Qayda biziń jigitler? Da, da, oqıdım, batası. Ha, házir oqıymız. Go, jigitler. Sultan. Mama YouTube. Всё, za 95 igroklarǵa bılay kúsheyip ketken ba, jigitler? Qorıqpasaq uyat shıǵar edi da. Qorıqsańız layk basıń. Qorqatlar bar, sıylaytılar bar, bolmasın, jigitler, kóp. Men bilem olardı, jigitler. Oy, jigitler, telefonların qızlarıńız telefon almay kúydiredi ǵoy, jigitler. Ya, qızlarıńız joq pa, jigitler? Oy, qızları joqlar, jigitler, ey, qızlardıń ózleri jazıp baslaydı ǵoy. Qollap otırsańızlar. Ya, kim qılıp qoyǵan igrok? Terror. Ha. Speytin bar, ya. Oy, mıyaqta taza igrok qoy bizde, jigitler. Ha, Hugo eksklyuziv. A, tak, ózi. Fail fight. 95 igroklar, jigitler, toqtap. Nok. Okey. Al, bizde. Egze. Mına neshinshi karta, jigitler? Ekinshi karta. Levinxo bar ma, kórmeydi ǵoy. Levinxo bar, házirde tiri da ol. Pragta tiri ol, oynap atırıptı. Mine Levinxo. Kim kórip qoydı? Tak, jigitler. Fight. Eksklyuziv Hugodan. Yoq, qalay bolıp ketti? Da, Pragta turar, jigitler. Da, Hugo eksklyuziv. Házirde fight kórsetedi Hugo. Da, kirip keliwde eń igrokları. Yes. O, eksklyuziv. Mına bratishkań atı ma? Akkauntı ma? Assalawma aleykum, brat. Aha, boldı. Xomshik, Levinxo, Escobar, Alfa. Tak, bizde úsh komanda oynayıq. Top. Egizden jigitler. Tak. 10, 17 kill. Eń sıylıqları bir kill menen, top eki. Yaman Frontier sıylıqları jigitler. Jeti kill menen. Da. Чё там? No. No. Ya, jigitler. Á, jigitler, prank oynaymız ba? Желание bar ma, jigitler? Kettik, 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 kettik. Jigitler, kettik, kettik, kettik. Á, sizlerden, jigitler, erkekshe, hesh qanday ID, layk soramadım, jigitler. Á, чё там, jigitler? Igroklarımızdı qollap almaymız ba ne, jigitler? Так, bizde. Tak, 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 jigitlerimiz kiriwde. Так, jigitler. Da, emulyator, jigitler, oynay bersin, awa. Ne bolıptı? Jigitler, emulyatorlar da bar bizde. Degen menen, jigitler, так, emulyatorda da, jigitler, oynaw ańsat emes. IDǵa hesh jetpey turıptı. ID именно sen komandań menen oyna dep turıppan. Просто так basqa akkaunttan kirip oynap, просто так vero. Именно seniń komandańda, sen házirgi tegiń именно maǵan eń jaqpaytın teg. Vero. Eń jaqpaytın teg. Meni keshir. Sonday eń jaman kóremen seniń qoyǵan tegińdi. Qansha adam qaldı? Endi waqıt bolsa boldı, jigitler, bizge kerek emes. A, ne dep qoyıptı ol? A, ózinen sora. Так, jigitler. Jigitler, hesh kim de лишний kek qılǵan joqpız. Ózine sóylesip, qashshan aytılǵan zatlar, jigitler. Shetten kelgenler, как, hesh kim, hámmeniń atınan sóylemeńler, bereket tapqırlar. Ózińizge tiyisli gápti ózińiz bilesizler, jigitler. Именно ózińizdiń aldıńızdan ótip, ózińizge aytıp qoyıppan. Ramazan, sen kim o? Razi ma? Seni nege shıǵarıp jiberedi ol? Oy, Ramazan. Viktor taptı, á? Viktor ayırıp tur. Viktor. Klanlar oynaydı degen emes, jigitler. Qáleseńizler, noname oynań. Hesh kimniń atınan sóylemeń óytip, jigitler. Erkeksizler ǵoy. Ózińiz juwap beriń, именно ózińizge aytıp qoyıppan. Da, aldıńızdan óttim, jigitler. Так. Óytip hesh kimdi aralastırmay qoyıń. Так, bizde keyingi komandalar tanıstırıp otıramız. Bizler tek erkek komandalar menen oynaymız, jigitler. Чёткий мужик. Al. Чё за qızlarımız qutıradı endi, jigitler. VG komandasına qarsı. Ещё fayttı ózleri jáne baslap berejaq, jigitler. VG, Stranger, Sherif, Dava, Phantom. Так, jáne de Dava. Aha. Что там? Vero, ózińe hám aytıp qoyıppan, Vero. Ya, sen de barsań sonıń ishinde. Qoy, именно eń jaman kóretin klannıń ishinde júrsizler. Именно sol menen jáne bir klan bar, jigitler. Erkek emes, ózgeshe. Da, ózi meni tanıytuǵınlar ózi biledi, jigitler, qanday ekenin. Da. Hey, abu dep qutıradı házir, jigitler, Bekzat. Qızlarımız qutıradı házir, jigitler. Qollap otırsańızlar boladı. Так, так, так. Аледи, Чеза. Дешл только Калем 154, так, минус. Чё за? Nege? Qızlar на рахате bolayın dep tur ǵoy deydi. Kóreyik qáne, qızlar qayerge deyin bara aladı eken. Da, solardı alıp bereyik, ya. Az basqa jaqta qırǵın baratıp baratır ǵoy, jigitler. Áhá. Ákeń kúsheydi. Чё за? Byurok ta bar bul jerde. Ye, qoyshı. Kóremiz házir. Qanday reakciya? Da, уже jigitler, qızlarımız full. Al, jáne nok. Dava, чё за? Jigitler. Ledi Ceza. Vip игрока. Aha. Pishir, pishir, bidir, bidir, bidirleydigen bolıp qaldı. Ey, jigitler. Так, 23 komanda, 80 игрок bizde, jigitler. Qollap otıramız. Чё за, mınalar? Jigitler, kórdińler ǵoy, qızlarımızdı. Tek только jigitler. Kewil túsirmew kerek, настроение túsirmew kerek, jigitler. Просто так, tındırmasańızlar, tındırmasańızlar, jigitler. Túsesizler, túsesizler, ólesizler, ólesizler. Как, aqırında bári jabasızlar ǵoy, jigitler. Oy, sizlerdiń hám zamanıńız keledi. И odan keyin oyın kórsete beresizler. Просто так shıdaw kerek. 13 Mercy, Dark King, Million. 95 igrokları. King, Evil Not Alone, jigitler. Baldar naraqate bolıp ketti ǵoy. Da, jigitler. Kórdińler ǵoy. Tak, jigitler, bilesizler ǵoy, VG igrokları qanshadan beri aktiv, просто так tegi birdey emes, tegi birdey qılıp alıp júr. Tak, jigitler, oyını kúsheygen чёткий komanda. Degen menen, jigitler. Degen menen, oyını jaqsı kórsetip turıptı. Kurama, Isok, Sultan, Lucky Unix. Jigitlerimiz Evil Not Alone igroklarına qarsı. Aha, jáne de qayaqta fight? Чё за? Fari, jigitler, davamlı fight ещё. Kings Power, jigitler. Yarko. Kvami ещё. Bir ózi edi, jigitler. Kvami erkek emesseń bar ǵoy. Kvami, давить etpeseń bar ǵoy. Ali, чё за? Kings Power, jigitler, full. Tak, Ali. Bizde. Jigitler, da, bizler kirdik, kik boldıq ta. Da, Vero, óziń tuwrı túsineseń. Tak, bizde. Boldı, нормальный oynayıq ta, jigitler, bek joq. Raxmet, tak, jigitler, qollap otıramız. Нормальный oynaymız. Oyın kórsetemiz. Assalawma aleykum, Abda, qalay jaǵday? Wa aleykum assalam. Assalawma aleykum, Alım aǵa, qalay? Amansań ba? Shúkir, jigitler, bársheńizge úmit. Sizlerge úmit, raxmet, Alım. Как, kirise almay atırmız, qol bosamay atır. Ничего, balalarıń bar ǵoy, Alım. Vero, onday zatlar bolıp turadı da, jigitler, onday zatlar bolıp turadı. Bizde, al. Evil Not Alone ne istedi? Bunday qashıwda. Aha, qay jaqta fight? 95 bar bul jaqta. Bir, eki, úsh, tórt, aha, 95. Чё за? 95 full. Al, million. Qarapayım qarekeń. Aha, Majordan jetkizdi. Ne kóremiz Majordan? A, jigitlerimiz. Kvami ólimtik, отвечаю. Настроение túsirme, давай. Da, уже toqtasadı, shkola jaqta. Degen menen, jigitlerimiz ne isteydi? Al. Speed Borzy 13 Mercy. Dark King. Sosnovka jaqsı kórsetip jiberse, Jahangir PUBG. Az kórsem, jigitler, brat, keshegidey keyingi karta Sherangel bolsın dep. Давай, Sadiqa 23 jetpey tur. Ha, zıyan joq. Vero, qoyıń mında. No name bolsa hám kirgizemen, biraq просто так qoyıń mında, seniń tegiń menen oynatpayman. Серьёзно. Sosnovka. Jigitler, Aydos. Aytejan, Momento Mori, Panda Kaza. Ne Sherangel? Sonda Erangeldi Sherangel deseń, Miramardı ne qılasań? Shimara deyseń ba? Shimara. Jigitler. Kúydirip tursızlar. Shimara. Ne bizde? Al, Sosnovkada. Tan, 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 tan. Чё за? O, áytewir oyınnıń ortasına qosılıp kete beresizler. Jigitler, mınalar endi avtomat penen jayǵasıp, sumkadan zat bar, jigitler. Как будто meni kórip turǵanday, ya? Ya, meni alıp ketpeysizler ma, yaw? Ha, men alıp kettim, jigitler. Analardıń úshinshisi ma, tórtinshisi ma, men, jigitler. Ha, bildirmeymiz. Sheshimdi aytpań, jigitler. Shiramar, Shimara deńshi. Mirangel. Ne Shirangel? Awa, Shirangel. Ha, men Shimara deymen, jigitler. Keshe bir bala shu dep jazıp edi, jaqsılap qara, ha, Erangel. Mirangel. Erangeldi Mirangel deydi eken, Shiramar deydi eken, Miramardı. Ne nasıbay ol maǵan? A, Nusan nasıbay dep pa, jigitler? Házir helikopter boladı. Da, helikopter boldı. A, jigitler. Óltirip taslar. Tak. Aha, majula. Ya, jigitler, именно usı kartadan keyin, jigitler, oyınlarımız tawsıladı. Да, серьёзно. Búginge jetedi. Shiramar degenge bayaǵı Sheribam yadıma túsip ketti da. Okey, amanlıq pa? Jigitler, qaydım. A, желание bar ma ne sizlerde oynawǵa? Tak, bizde Sultan. Aha. Чё за Sultan? Qutırıp atır ǵoy. O, mınalar ninjalar júrsin ǵoy, jigitler. Medved bir ózi, Sultan. Urama, iyt hám júr ǵoy. A, tistemasın, jigitler. A, tak. Túsip ketti. Ekewin birden bereyim ba? Aha. Yaqshı, jigitlerimiz. Qoymaydı ǵoy. A, noname bolıp júrgenine qaramań, jigitler, bular именно top igroklarımızdıń biri. Да, конечно, taǵı Shirangel go. A? Shirangel ma? Shiramar. Shimara. Да, jigitler. Shimara. Ya, tak, Ózbekstan. Teńdir Ózbekstanga. Tak. A, jigitlerimizden Kingston. Aha, 95. 95lerge fight qılısh bandajga ma, set jigitler. O, mashinada qarań, jigitler. A, mashinada reklamaǵa jiberemiz. Tak, bizde. 85K. Abdı, qalay jaǵday? Strim kelmeydi. Raxmet, Aybek. Oy, házir boladı. Uhu, kem bar eken, jigitler. Чё за? Qalay bılay dep keldi. Aha. Kem atqan ters. Aha. O, aza. Jigitler, bul jerde taza, jigitler. Otqa pisirilgen góshler bar, jigitler. Mazalı. Tema Frontiers, 95, Tema Qareken, jigitler. Kings Power bul jaqta, jigitler. Al, sizlerge qızıq. Má, jigitler, sizlerge qızıq degeni. Ya, jigitler, da, layk basıp qollap otırmasańızlar, именно 150 layk bolsa, bolmasa, jigitler, keyingi karta bolmaydı, atqan jigitler. Давай, qoyayın. Ya, Kings Power, Flammy keldi, al, jigitler. Key, zajimar. Key, jigitler. Keyden qorqsańızlar boladı. Bir ózi, eger ústine deyin basıp kirip kelmese, mınanday jerde tura beredi. Ali. Yarko, Nenoy. A, shashlıq boldı, shashlıq boldı, jigitler. FS, jigitler, házir bul jerde. Ay, FS qayda? Zona kirip atqan bolsa kerek. RK bar, FS ta, Naboretniy jaqta, jigitler. O, aǵa, чё за? A, чё за, jigitler? A, Kwame. Yerko. Arab, Adlon. Al. Okrashka bolǵan joq pa? Okrashka. Shashlik bolsa, bılay góshten islep boladı. Okrashka bolsa, o, jigitler. Mınanday ǵoy. Hersel, da, jigitler? Hersel, ha. Tawıqtan boladı ǵoy, okrashka bolsa, jigitler. Tawıq emes ǵoy bular, jigitlerimiz ǵoy. FS, al, KZ Bagdad. KK, jigitler, igrokları. Crazy money. Как? Shashlikte boladı da, shashlik. Al, fight. Fight. FS money. Master, jigitler, çok bolıp tur. A, jaqsı, toqtas kelip atır. Чё за ног? Какая, jigitler? A. RK. Tak, RK da jigitlerimiz full. Ol jaqta qaysı komanda? FS jigitler jáne de. FS emes, yaq. World Planning eken. FS как? Eki soraymın, azasıp kettik. VSF jigitlerimiz. Bos qaldı dek. Mına, 17 King. Dem bar eken. Memento Mori, Panda 95 7, Jan, Xan Aydos. Da. Jigitler, kettik, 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 qollaymız. 150 layk bolmasa, jigitler, bolmaydı, biraq keyingi kartamız. Esletip qoyayıq, jigitler. Da, ózlerimiz de sharshadıq. Bárimiz jumıslar menen, jigitler. Qoyıń, ózim praktik, jigitler, xobbi esabında alıp baratırman. Qansha qollasańızlar, jigitler, вообще так toqtamaymız, jigitler. Aha, bos. Bos, ya, игрokka. Bir ózi bolsa da nok. Da, ana tórt igroktıń birewi granataǵa túspese, obal shıǵar ol granatıń. VSF igrokka bos. Kwami tiri ma? Kwami, bári minus. Kings Power. Kórdik qoy. Game of Hunters te minus. Mına jańa jerde. Toǵız komanda, 29 igrok. Чё за? Boss ne islep tasladı, jigitler, VSF igrokka? Az ǵana qaldı ǵoy. Aks, Yarjan. Ах, так, jáne de. Al, bul jaqta igroklarımız. 13, Mersi, Dark King, Satskafa. World Clan igrokları. Hám de 13. Jigitler toqnasıwı. Dark King. Ya, brat, nege Murat penen Ruslandı shıǵarıp jiberdińiz? Jigitler, maǵan óytip uyıqlatıwıńız kerek emes. Men sizlerge erterek ayttım, bir-eki shans hám berdim. Qanshama waqıtlardan beri óytip arańızda júrgenińiz kerek emes, Gúlxan Kamalova. Qoyıń mına. Xomsheklerdi bilemen. Tak. Niklerińiz, именно men eń jaman kóretin komandamnıń niklerin qoyıp alǵansızlar, jigitler. Da, ol komandanı oynatpayman, jigitler. Qoy, именно sol klannıń ózinen kelip tursa, jigitler, ещё. Ayttım sizlerge. Qoy, именно basqa nikte oynań. Qanshelli ótirik aytsańız hám, maǵan qızıq emes. Bas etesiz, ótirik etesiz dep. Qoy, именно sol klannıń tegi menen oynamaysızlar, jigitler. Уже shans berdim. Bir avatar kim qoyıp júrse, sheshmeydi, jigitler. Yaq, sen maǵan qızıq emes, jigitler, onday. No name oynań, qáleseń, jigitler. Qoy, именно sizlerdiń jańaǵı aytqan, именно ещё kik qıldı, óytti, búytti dep, ещё basqalardıń atınan sóylemeń, jigitler, basqalardı uwlamań. И ózińizge aytıp qoyıppan, ne ushın kik qılǵanlarımdı, jigitler. Adam ayırmayman degenmen, именно men ushın sol, именно odan da basqa jáne bir komanda bar, jaman kóretin, buǵan, jigitler. Qoy, именно eki komandanı jaman kóremen, jigitler. Basqa komandalardıń bárin jaqsı kóremen, jigitler. Júrekte basqa komandalardıń bári. FS. FS Vis, RK. Чё за? Sol ushın, jigitler, basqa jaq, basqa birewlerdiń. Xomshikler jaman kóresiz be, qaralar ma? Именно qara, qara degende hám, qara degen kóp komanda, sonıń ushın jigitler basqa komanda aralastırıp júrmeń. Ol именно seniń klanıń, sizlerdiń klanıńız. Jańaǵı sóylep atqanlar, jazıp atqanlar, kommenttegiler. Egzendi ma? Maǵan Egze deytinler, Egze, Egze deysizler, bir avatarka qoyıp, хотя birewińizde nik joq qoy, sozan, sol nik, jigitler. Egze, Egze dep ózińiz sóytip júrippiz, sol komandamız dep qoyasızlar. И onday zat qoyıńsana, jigitler. Birewińizde joq sol nik. O, Egze dep. Házirden baslap sekire bermey qoyıń, jigitler, rası. Egze dep tanıstırıwǵa maǵan, jigitler, men hám uyalaman, сразу. Birewińizde tegi joq, хотя бы. Men de sharıqlap otırsam, adamlar aytatın shıǵar, júrmey adam. Joq zat ayt. Joq qoy, Egze degen jigitler. Да, минус. Фрези, на FS игрок. Ну, kerek emes zatlardı ne qılmań. Jaqında óttik. Да, óttiń, ele, значит, ótpegenseń, tegińdi ózgertpediń be, значит, joqsań sen ol jaqta. Так. Qanday gruppa? Bilmeymen, qanday gruppa, Azizbek. Ne gruppa? Maǵan именно qanday nikpen oynasań hám oyna, maǵan oynayın ba, oyna, qálegen qızıń. Bir, meniń tek eki shártim bar. Ol именно eń jaman kóretin eki klanım bar. Solardıń nigin qoymaysızlar. И odan keyin сексуальный nik qoymaysızlar. Bizlerdiń mentalitetimizge tuwrı kelmeytin nikler qoymaysızlar, jigitler. Лучше jigitler qaraqalpaqsha at qoysańızlar, oǵada quwanıp qalar edim. Basqalar da quwanadı. Sonıń ushın, jigitler, gápti kóbeyte bermeń. Ózińiz túsinip tursızlar ǵoy. Jeti komanda bizde, 20 игрок. Oyında qaraymız endi. Aytpayman, jigitler, ekinshi nikti. Qoyıp almaysıń, aqırı bola beriw. РК, Aynazar, РК full. Jaqsı taktika da. Qoyıp tur, РК knopkası ne isteyjaq bul jerde? Aha. Чё за РК? TM Qarekeń toqnasıwı. Maza. Buxa, Zara, как, короче, arab degen игрокlar. TM Qarekeń, 95, ERK игрокları. Aynazar, чё там? Komandalaslarıń qayda? Nokos, Xiroshima, Aton, Arab, Aza, Buxa. GG degen klan ashajaqpız. Balalar menen birinshi GG, birinshi G Gagarin, ekinshi Gaming. Bola ma? O, sizlerge Gagarin, Gaming dep qayaqtaǵı bir Rossiyadaǵı bir orıs ushın klan ashıp júrgen. Onı qaraqalpaqsha at qoyıń, jigitler. Qaraqalpaqsha at qoyıń. Jaqsılap oylanıp. Eger oǵan deyin qáleseńiz, noname oynap júriń. Просто так erterek komanda dúzseńizler, oǵada quwanıp qalar edik. Jáne bir komanda qosıladı qatarımızǵa, jigitler. Erkaynazar, Nokos, Memento Mori, Panda. RK, Tem Qareken, 13 bizde. Panda degen igrogımız da qaldı. Xirosima, eh. Так. Atom. Arab, Zapuxa. Dark King bir ózi. Nokos, bálkim Aynazar top. Aynazardan oyın. Ya, jigitler, 150 layk bolmasa, jigitler, baslanbaydı, keyin oynaymız. Da, birinshi uroven qáleseńiz qosıńlar, просто так basqa adamlardan жалоба kóp keledi bizge. Жалоба, sol momentte жалоба kóp kelse shıǵarılasız, jigitler. Da, qanshama chiterler bar vraklarımızda. Bilip otırıpsız degen men de. Áste-áste texnichniy shıǵarıp jiberip atır jigitler. Ey, nege óteseń, búyteseń, prag nege ashıp qoysań, ótseń, búytseń dep jigitler aytıp keledi degen men, isenbe. Olar hámmeni aralastırıp sóyleydi. Значит, olar cheater. Biz bildirmey shıǵarıp atırmız, jigitler. Aynazar. Bul jaqta RK Roka, Memento Mori, Tem Qareken. Aynazar! Чё за bir shettegi igrok alıp ketti ǵoy, panda alıp ketti ǵoy, jigitler, toptı. Da. Men ǵoy cheater deydi. Sáken, sen cheaterseń awa. Azizbek Sharipov. E, ózbek edim ǵoy. Ha, sen sol igroksıń ba, Sáken? Boldı, boldı. Ya, jigitler, imanna 150 layk bolǵanda ǵana keyingi oyınımız baslanadı, jigitler. E, bolmasa uyıqlaymız. Da, sharshadıq, просто так, eger, как shárt, как bılayınsha qollawlar sonshelli dárejede bolıp ketse, bálkim dawam etemiz, jigitler. Búgin ertelew ne jumısqa májbúrmiz, jigitler, как. Давай, jigitler, желание bolsa qollaymız дальше. Qaraqalpaqsha bolıw kerek pa? Yaq, shárt emes. Ózińiz qattı quwanıp, qaraqalpaqsha atpен oynayman, qattı jaqsı kóremen deseńizler, oǵada bizler hám quwanıp qalar edik. Qaraqalpaqsha nikpen. Так, bizde Xan, Panda KZ 95, jigitler, Jan Memento Mori. Как bul igroklardan, jigitler, 7, 1, 8, 13 kill esabı menen top 1. RK igroklardan Nukos, Xirosima, Aynazar, Isko, как 5 kill. Hám de Max, Azabuxa, Aton, Arab, как 5, 12 kill esabı menen, jigitler, top 1 bulardan. Aha, eń kóp kill alǵan kim eken? Bizge qızıqsar. Sas Gafa, 13, как, 13 igroklar, jigitler. Gafa, Mersi, Dark King hám de Borsi, как. Toǵız kill jigitlerimizden. First Freezy, Shaxa, Oscar, Money, как. Úsh kill jigitlerimizden. Hippo, Speedy, Artifex, Gamer, как bir kill. Sultan, Kurama, Isoka, Lucky, как bir kill. Pro Crash, Pixel World, Axmet 98, Ax, Yarjan, как eki kill jigitlerimizden. VSF igrokları Boss, Sheyx, Jasik, King. Segiz kill. 10-orında Kings Power igrokları Erpo, Kwami, Ali, Nenoid. Tórt kill jigitlerimizden. Kings Power. KK, Donater, Bagdad, Oligarch, Start, как úsh kill. Так, tórt kill da komanda sonda. MF Hunter igrokları Zaksa, Ilham, Abdusalam, Smoker, как úsh kill. 95 igrokları Way, K, Wayne, Hasin, Sherda, full igroklar. Degen menen eki kill, 13-orında qalıp ketti. Oy, Azizbek, anaw neǵa berme, birewlerge itibar berme. Любой jaza ber, kire ber, boldı. No, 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 no bolasań ba, k, k, k bolasań ba, negiń boladı, kire ber. Biz akkaunt birewdiki edi da. Atın arabsha jazıp qoydım da. A, atın arabsha qılasań ba, kire ber, aw. Áytewir, óziń basqasha emes pe? Endi bir de eki bolıptı ǵoy. Da, jigitler, ózimizdiń igroklar qollasa, ózimiz ózimizdi qollasa, jigitler, дальше basamız, ósemiz, jigitler. A так, 13 igroklar, jáne bir komandası, Simple, Kenzo, Azik, Miron, как eki kill komandalıq esapta. 15-orında million igrokka Killer, Plat, Major 0, Youtuber 0, как 0 kill, jigitler, 15-orında. 16-orında Evil Not Yellow igrokları King, Medved, Davros, как 0 kill. World Clan igrokları Kotar, Kosmo, Mengo, так, Kalian 154, как bes kill jigitlerimizde. Sake, Ken, Qońırat Esport igrokı, Kamikadze, Make, Qońırat Clanstan Terror, да, Terror, jigitler, komanda kapitanı, altı kill. Так, jeti kill komanda esapta, jigitler. 19-orında qarapayım Hurricane ne islep júripti? Ninja, Gonzo, Levinxo. Hám de qızlarımız 20-orında, jigitler, Fight. Vechno fighttı birinshi islep beredi, á, qızlarımız. Usıdan toqtamasańızlar, ósesizler, от души. Qollaymız ózlerimiz. VIP igrok hám de Fari, Cezar, Nala. Qızlarımız, jigitler. AK-47 igrokları Bek, Hellboy, Kosmos, Islam K, 0 kill. 22-orında VG igrokları. Top igroklarımız da júr ǵoy, jigitler, VG. Ne islep júr 22-orında? Kill joq ещё. Dava, Stranger, Sheriff, Phantom, Roma, Saski, Beka, Itachi, jigitler. Bul komanda Aks igrokları. Aha, 95 Jaxa, Xomshik 0 kill. Hám de Energy, Aslanboy. Danger Esport igrokları Sultan, Meli, Jek Barabi. Как Danger Esporttı kórdińler ǵoy, jigitler. 25-orında júr ǵoy, jigitler. Так, bul Aydos, Panda, Etikjan hám de Momentum, jigitler, top kórdik. 13 kill esabı menen. Так, Qońırat Clans igrokı Terror altı kill menen eń kóp kill qılǵan igrok oyınlarımızda. Aksi, Yarjan eń jaqsı igrok, jigitler. Да, kettik. Желание bar ma, jigitler? Uyıqlaymız ba или dem alamız ba? Mende dem alıw degen ideya bar. Dem alsam ba eken degen, jigitler. Sebebi jumıs kóp boldı. Ózimde bólek jumıslarım kóp, jigitler. Xobbi esabında alıp baraman degenimde, maǵan da shapalaq jaǵadı. Biraq, qánekey, sizler, jigitler, до конца qollap ketseńizler, 150 layk bolsa, именно layk arqalı bildirseńiz boladı. 150 layk bolsa, как сразу ID parol taslap beredi, jigitler, keyingi oyın ushın. Bolmasa, uyıqlaymız, jigitler. Ne uyqı? Давай, давай, Bekzat, давай, dúkshe. Erangel, Miramar, ózińizdiń sorawıńız, jigitler. Ya, bolmasa, uyıqlasam ba eken dep otırman, jigitler, серьёзно sharshadım. Kúndegidey waqıt bolıw ushın, jigitler, háreket etemiz. Sál keshirek baslalıptı, jigitler. Ya, 150 layk bolsa, jigitler, сразу baslanadı. Bolmasa, uyıqlaymız. Jigitler, bársheńizge raxmet qollawlarıńız ushın, jigitler. Jigitler, bársheńizge raxmet qollawlarıńız ushın, jigitler. Da, búginge sharshap turman negizi, ras, jigitler. Oyın mana erteń 8-de baslanadı, jigitler. Ещё корейский PUBGten чёткий qılıp, jigitler. Корейский PUBG pa, basqası bola ma, áytewir, basqa qaspen. Чёткий TM1, TM2 qılıp, чёткий qılıp, jigitler. Basqasha qılıp baslaymız, jigitler. Lut bar, ещё чёткий karta eki ese tez boladı. Odan bólek waqıttı utamız, ещё luttan utamız, jigitler. Da, búginge uyıqlaymız, jigitler. Bársheńizge raxmet.